Góðan daginn. Þetta byrjum við að hætta að slá. Við ætlum að fara að byrja þetta. Mér langar til að bjóða ykkur bara kærlega velkomin á Skagann, rosalega gaman að sjá okkur. Og bara til þess að félagið var 45 ára núna í byrjun mánaðarins að það ákveðið að breyta mótinu í meistaramót IA og Atla-mótinu eins og búið að vera í 14 ára sem var til minningar Atla Helgason. Einnig hefur við gerð breytingar á að í staðinn fyrir að eins og ég segi þetta væri Atla-mótið að það voru sem spilað Atla-bikarinn í einliðaleik í úrvalsdeild til minningar Atla Helgasonar. Hann var í stjórn Badmintonfélagsins hér á árum áður og var mjög gott starf fyrir félagið en lést af stríðsför ungur. Síðan verður spilað Harðarbikarinn í tvíliðaleik í úrvalsdeild til minningar Hörður Ragnarsson sem flest ykkar þekkja sem faðir Drífu Harðar. Hann lést á árinu og búinn að vera veikur í mörg ár. Hann var einn af stofnendum Badmintonfélagsins og var jafnframt fyrsti formaður þess. Og árum áður þá flutti hann inn Kawasaki badmintonvörur, ef einhver þekkir það. Og margir sem spilaði með þeim vörum áður fyrr. Og hann stundaði sjálfur badminton og var bæði þá spilari, þjálfari og formaður félagsins til margra ára. Þannig að við viljum heiðra hann líka ásamt Atla. Íþróttahúsið netu og fiskfrítt svæði eins og þið vitið öll og allt sem inniheldur netur og fisk eins og netusmjör, harðfiskur, kollatdrykkir eru heldur ekki heimilaðir í húsinu af því að það mikið bráðaónæmi af krökkum sem eru að æfa á íþróttum. Grímuskylda í húsinu fyrir þjálfarakeppni á milli leikja þar sem við náðum ekki að tryggja 1 meter regluna við óskylda aðila þannig að við pössum okkur bara öll, þetta eru persónulega sóttvarnir og áhorfendur eru velkomnir.
búningsklefa, eins og þið sjáið, það er pínu rask í húsinu. Það er semst verið að laga hérna andirið og ganginn hérna. Þess vegna þurfum við að vera með einn inngang og labba hérna, þannig að ég bið ykkur að virða mörkin hérna með flottu keilum til að komast inn í palla og svo er þetta bara fín uppbytun að hoppa þarna yfir. Og hérna, já, og klefarnir á ganginum, klefar 1 og 2 fyrir stráka og 3 og 4 fyrir stelpur. Og bara svo þið vitið, eins og hérna mótorskráin þá virðist vera eins og við erum að spila hérna til kl. 6-7 í kvöld. En að sjálfsögðu munum við reyna að keyra mótið eins hratt og við getum. Og við bara hjálpumst við það. Að hérna, ef það eru lausir vellir og leikmenn eru klárir, við náttúrulega þurfum líka að passa hérna pásuna, að þá bara keyrum við þetta áfram. Þannig að hérna, við bara vinnum þetta saman. Klósettin inni í búningsklefanum fyrir keppendur og ég held að sé líka klósett hérna fyrir þjálfara á ganginum af því að klósettin sem eru frammi þau eru náttúrulega lokuð. Þetta er allt innsigla hérna. Yfirdómari mótsins er Laufey okkar Sigurðardóttir, þekkjum hann öll, þannig að ef það er eitthvað þá bara hafið samband við hana eða mig eða okkur hérna í mótstjórnina. Og bara gangi ykkur rosalega vel, munum bara, við erum öll saman í þessu. Það bara byrjum við. Ég gleymdi að segja, þið vitið þetta náttúrulega, tíla og tvelda í dag og einlega morgun. Þá byrjum við bara á vellinum með 1. Það er Adam Eli Ómarsson og Jón Víðir Heiðarsson, BH, og Daniel Þór Heimisson og Guðlaugur Þór Brandsson, IA. Teljari er Sandra. Á vellinum með 2, úrvalsdeild tvílaleikur. Það er nú bara úrslitaleikur. Í úrvalsdeild kvenna, Júlíana Karitas Jóhannsdóttir og Karolína Prust TPR og Natalía Ósk Óðinsdóttir og Rakel Rut Kristjánsdóttir. Og dómari er Sóley. Vellir nr. 2. Á vellir nr. 3, tvílaleikur karla, önnur deild, Egill Þór Magnússon og Þórarinn Heiðar Harðarsson, afturrættingu, og Arnar Freyr Fannarsson og Máni Berg Erlendsson, IA. Og teljari er Breki. Á vellir nr. 4, önnur deild, tvílaleikur karla, Funir Rafn Eliasson og Viktor Ström TPR og Björn Ingi Bjarnason og Matthías Finnur Vignisson, IA. Og teljari er Andri Viðar. Og vellir nr. 5, önnur deild, tvílaleikur karla, Einar Óli Guðbjörnsson og Steinar Pétursen TPR og Snorri Kristjánsson og Tryggvi Guðbjörnsson, IA. Vellir nr. 5. Og vellir nr. 6, og teljari er Ása. Vellir nr. 5. Og vellir nr. 6, fyrsta deild, tvílaleikur kvenna, Hrafnhildur Magnúsdóttir og Iðunn Jakobsdóttir TPR, Erna Rós Heiðarsdóttir og Jacqueline Fredz Vikari, BH og TPR. Og teljari er Davíð Logi Heiðarsson.
beina útsendingu frá 2 völlum á velli 1 og 2 og það ÍR-tímið sem sér það og það á YouTube.
5. Úrvalsdeild, tvennfótaleikur, Davíð Bjarni Björnsson og Þórunn Eylands, TBR, og Eyður Ísar Broddarsson og Margrét Nilsdóttir, TBR, á velli nr. 5. Og teljari María. Úrvalsdeild, sílaleikur karla, Daniel Jóhannsson og Jónas Baldursson, TBR, Gabriel Ingi Helgason og Róbert Ingi Huldason, BH, á velli nr. 4. Og teljari Anita.
Rồi. Eikä ollut ne ihan matista. En. Ég er þjálfari. Ég sá bara, sorry, ég var búinn að ákveða þetta að horfa, ég veit ekki hvernig þetta væri. Ég var bara að vinna hana. Nei, ég verði það eftir. Ég verði það ekki strax. Será Renato, peraí. Álcool? Já, það var það putta í það.
hvernig skiptir niður? Það eru bara einmitt geta allir kemur. Ég vil ekki þessu. Ég veit ég er að tala um, ég er að tala um þetta. Marsó! Á vellinum er 3, bílaleikur karla, önnur deild, Einar Óli Guðbjörnsson og Stefán Steindsen TBR, Guðni Hrafn Elíasson og Viktor Ström TBR. Teljarar Ása. Á vellinum er 3. Erum við að kempa? Ég er það. Ég þarf að fæta vatni með tónleik. Það er lótt leið. Það gæti bara einu leikur, eða ekki? Maður takir til. Ég er vonað að vera nú hérna, þetta er hröð. Það er það ekki þessi? Á vellinum er 6, bílaleikur karla, önnur deild, Björn Ingi Bjarnason og Matthías Finnur Vignisson IA og Snorri Kristjánsson og Tryggvi Björn Guðbjörnsson IA. Og teljarar Andri. Það er það að minna eitt sko. Koma svo. Andri Viðar. Kom að telja. Á vellinum er 2, fyrstu deild bílaleikur kvenna, Lilja Bergin Harðardóttir, Úlfur Embla Ásgrímsdóttir BH og Hrafnhildur Magnúsdóttir og Iðunn Jakobsdóttir TBR. Og teljarar Breki. Á vellinum er 2.
Við ætlum að veita verðlaun fyrir tvílagalegt kvenna í úrvalsdeild. Þá hérna Júlíóna, Karó, Natalí og Rakel líka með. Ég fekk að Biggi sagði að mætti koma hérna að vera sem þjálfari. Já. Ég spurði hvað það mætti koma að horfa. Ég bara, Svo, það var skýrt á. Í öðru sæti í tvílagalegt kvenna í úrvalsdeild voru Natalía Ósk Óðinsdóttir og Rakel Braut Kristjánsdóttir BH. Og í fyrsta sæti eru Júlíana Karitas Jóhannsdóttir og Karolín Pröst TBR. Tveir leikir og þú mest 60.
Á velli nr. 7, fyrsta deild kvennaleikur, Einar Sverrisson, Jacqueline Draxler-Kari, TTR og Steinþór Emil Svavarsson og Natalie Ósk Óðinsdóttir, BH. Á velli nr. 7 og teljari er Sóley. Og á velli nr. 1 Á velli nr. 1, önnur deild tílaleikur karla, Daniel Þór Heimisson og Guðlaugur Þór Brandsson IA, Arnar Freyr Fannarsson og Máni Björn Ellisson IA. Á velli nr. 1 og Davíð Logi hefur fram telur. Var hann í óskilum til? Hvað er það nú? Það er 1920. Fylgstu þau, Mari? Já. Sjálfur, þið kláru þetta núna. Víkurbjörn kemur með þessu mars í smökti á matta. Það er gaman að spila núna. Hvað er þetta? Ég er að finna þetta vatnum. Ég gleymdi að gera tónum.
Þórar Heiðar Harðarsson, Aftureldingu, Adam Elí Ómarsson og Jón Víðir Heiðarsson, BH. Teljari Sandra á velli númer 3.
lesa inn leiki sem hefjast 11:30 og við erum bara strax komin á undan áætlun. Þannig að við viljum bara fá að halda þannig áfram. Ef það hentar ykkur ekki, vinsamlega látið okkur vita.
Á vellinum með 2, Daði Bjarni Björnsson, Þórunn Eylands, TBR, Guðmundur Adam IR og Rakel Kristjánsdóttir, BH. Og teljari Ása. Á vellinum með 5, úrvalsdeild deildarleikur, Eiður Ísak Broddarsson og Margrét Vígsdóttir, TBR, Kristoffer Darri Finnsson og Karl Krús, TBR. Og teljari Heiki. Daniel.
Já. Nei. Þeir unnu fyrsta þætti. Ég náði annars massi þetta hérna líka. Lýsi ekki fyrir það. Já. Hann tók það. Það alltaf hennar. Hvernig var þessi? Þetta er góð leikur. Aðeins að minna meira í Á völlum 4, úrvalsdeild kvennaleikur, Daniel Jóhannesson og Sigríður Árnadóttir TBR, Gústaf Nilsson og Júlíana Karin Jóhannsdóttir TBR. Völlum 4 og Teljaverð Aðildans. Við munum svo fljótlega að fara að lesa leiki sem hefjast 8:12.
Á völlum 6, önnur deild félagið karla, Guðni Hrafn Elíasen og Viktor Strömm TBR, Snorri Kristleifsson og Tryggvi Björn Guðbjörnsson IA og teljarar Andri á völlum 6. Ég ekki með sjón í þetta, fyrir þið? Sástu þetta ekki? Ég var rétt. Nei, það er svo ekki. Minnum mig. Nei. Það er ekki nóg mikið fylgst á þessu leiki. Það er ekki nóg mikið fylgst. Öll leikir sem það. Já. Það var fýll leikur. Fyrir þeim. Við fórum í hvernig sem voru að spila við núna. Já, það var super.
velli nr. 1, önnur deild félagleikur karla, Einar Óli Guðbjörnsson og Steinar Petersen TBR, Björn Ingi Bjarnason og Matthías Steini Vignisson IA og teljari er Írena. Það er bestu mennir.
sem bara. Nei, þessi sem hún spila múti strákarnir. Já. Þeir. Svo Tværstættur og Íran í töndu. Erum að keppa? Já, í töndu. Já, það fyrir það. Ég ætla samt að fá mér búna þegar ég bana mig. Á vellum 3, önnur deild Fílaleikur karla, Egill Þór Magnússon og Þórarinn Heiðar Harðarsson, afturrelding, Daníel Þór Heimisson, Guðlaugur Þór Brandsson, Ía. Teljari er Sandra á vellum 3.
Á völlum er tvílaleikur karla í annarri deild Adam Eli Ómarsson og Jón Víðir Heiðarsson BH, Arnar Freyr Fannarsson og Mánubjörg Erlendsson IA. Teljari er Sóley, völlum 5. Og á völlum 2 úrvalsdeild tvílaleikur karla Gabriel Ingi Helgason og Róbert Ingi Huldason BH, Einar Sverrisson og Elísson Fransson TBR. Og teljari er Ása á völlum 2. Á völlum 1, fyrstu deild tvílaleikur kvenna, Lilja Berglind Harðardóttir og Úlfur Erla Ásgeirsdóttir BH og Erla Rós Heiðarsdóttir og Jacqueline Freds Jefari BH og TBR. Og teljari er Davíð á völlum 1. Svo að þessu upplýstir þá munum við lesa næstu leik sem hefjast 12:30. Það var fucking rosalega.
mættur út á velli. Jöfnveld, ég er ánægð með það. Marino, ert þú að spila líka? Nei, ég er þjálfari. Love it, maður. Það var ekki alveg nóg gott hérna áðan. Nei. Þú hefði viljað sjá aðeins meira tempo. Við heyrðum ekki í dómarum. Það vantar að láta heyri. Takti, það var ekki nógu vel lagt upp, þetta er alltaf þjálfarinn. Við erum komin hálftíma undan áætlun og næstu leiki sem við þurfum að lesa inn á eru 12:30. Við munum lesa þá inn klukkan 12. Díla. Já, ég var að byrja að segja bara, við þurfum ekki að senda boltar yfir, sko, við getum aðeins. Koma Gulli! Matti einu sem að segja. Já, ég fengi með maður.
Séð, úti. Já, þú takk hérna fucking morgun, ég var að segja, skilja það. Bæði við. Það kan halda í þetta hlutum. Þetta sé ekki heikið.
Á öllum 4, úrvalsdeild kvennaleikur, Kristoffer Darri Finnsson og Karlín Brúns, KPL, Guðmundur Adam Gía og Rakel Kristjánsdóttir, GH. Og teljari Breki á öllum 4.
Jú, ég var alveg sókist. Það svo geggjum fyrir komandi, sérstaklega að það er náttúrulega. Já, hóta. Holy shit, ég hef Brand for 10. Ég spurði alltaf hvort það verði ekki skammaður, en það er jú. Ég sagði ekki skammaður, en það var spila. Á völl nr. 7, úrvalsdeild bíladeildar karla, Reynir Már Ellefsson og Eysteinn Hagnarsson, CBR. Og Atli Tómasson og Gústaf Nilsson, CBR. Á völl nr. 7, teljari Anita. Go.
Á völl nr. 2, Fílalög Karla úrvalsdeild, Eiður Ísak Broddason og Róbert Þór Henn, TPR, Davíð Örn Harðarsson, Kristján Hildar Aðalsteinsson, TPR. Völl nr. 2, það er Andri sem er að telja. Næstu leikir sem við setjum inn á eru klukkan 1. Eða næstu leikur sem við lesum inn á eru tímasettir klukkan 1.
Oye, rosa.
Já, soninn. Grease. Við vorum 9 lotur á 2 tímum og korter. 9 lotur í 20 korter. Ég held að það var 10. Hann er svona. Já. Ég má að gera. Staðan eftir það. Ég veit ekki. Ég staði á það. Heimi styrsti. Byrja á því. Byrja með þetta. Sjá strókar. Já. Það var frábæra leikir hjá þessum maður. Það hafa ekki tekið einn maður. Ef þú
Já. Hey! Það þarf ekki að skoða sko. Sem kemur bara... Rétt mark. Og mér langar ekki fleiri giftir. Við ætlum að lesa leiki sem átt að hefjast klukkan 1 á völl nr. 4, Viktor Ström og Iðunn Jakobsdóttir TPR og Jón Víðir Heiðarsson og Erla Rós Heiðarsdóttir BH og teljari Davíð. Á völl nr. 3, Gvendaleikur í fyrstu deild, Egill Þór Magnússon og Írena Rönd Jónsdóttir, Afturöldingu IA, Steinþór Emil Svafarsson og Natalía Ósk Óðinsdóttir BH og teljari Sandra. karla í annarri deild á völl nr. 1. Arnar Freyr Fannarsson og Máni Berg Erlendsson IA, Einar Óli Guðbjörnsson og Steinar Pétursson CPR. Og teljari Sóley. Det här som rostig. Völl nr. 1.
nr. 2, fyrsta deild, tvendaleikur, Einar Sverrisson og Jacqueline Grexley Kari, TDR, Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Lilja Berglind Harðardóttir, BH. Teljari Davíð Logi. Davíð Logi yngri. Á völl nr. 5, önnur deild, tvendaleikur, Funi Hrafn Eliasson og Hrafnhildur Magnúsdóttir, TDR, Stefán Steinar Guðlaugsson og Úlfur Erla Ásgeirsdóttir, BH. Teljari Andri á völl nr. 5. Take it.
Næstu leikir í fyrstu annardeild eru klukkan 2 og við munum reyna að lesa þá leiki á undan. Eftir því sem þetta losna þá munum við reyna að lesa innan, bara þá allir séu meðvitaðir það. Þið megið líka bara hnippa í ykkur ef það leggst ekki vel í ykkur. Já! Það verður til, bara ef það fyrir með það þá, það er ákveðin. Á leiknum 3, söndaleikur úrvalsdeild, Davíð Bjarni Björnsson og Þórunn Eilands TPR og Kristoffer Darri Finnsson og Karína Hrós TPR og teljari er Ása á leiknum 3.
Guðmundsson og Steinar Petersen, TPL. Og í öðru sæti Arnar Freyr Fannarsson og Mániberg Erlisson, IA. Brjála og loppa alls stuð og tók við eitthvað sem bara og það er ekki búið. Já, það er ekki. Ég gerði þetta í nokkru líka skutt. Ég er ekki sterkur, þannig að ég var 100% með þessa menninni og sterkur gerði eitthvað svona. Eins og þetta búið út eða ekki, myndi ég að segja. Já, ég bara brjála það var búin að vera 2 tækir flottar. Hvað er að gera? Máni, komið til Hóksvölda. Er landsliðstöldið á næstunni? Ég held að það ekki verið. Nei, það er næstunni, það er ekki það. Ég verð þeim. Ég er ekki það. Skapum ég búið. Ég er bara að fara að mæta í þetta jóli til að gera mig fyllir, sko. Ég verða að þórformi núna en þegar ég er fættur, sko. Ekki? Vil ég mæta aðeins eða eitthvað? Skráðu í áður. Nei. Ég á ekki á 4 utanlandsferðum á enn, sko. Þegar maður er á bestu útflugum, þá er maður bara að sjá hvort maður getur verið bestur á áhrifum skjáðum. Það er ekki svona, ég myndi ekki eftir að finna að kemast í topp 100. Já. Mér langar það svona að gera það. Á völl nr. 4, Böndaleikur Úrvalsteinn, Eiður Ísak Brottvarsson og Margrét Vígsdóttir TPL, Guðmundur Adam IA og Rakel Rut Kristjánsdóttir BH á völl nr. 4 og Sandra er teljari. Það bókstaf á akademíunum alltaf fucking heim. Böndaleikur sem átti að vera klukkan 1 verður eftir 10 mínútur, Gústi og Júlíana og Hafnan. Það er annað málið, þú byrjar með 1000 krakkar og endar með 1000.
veitur hún. Já. Já, ég þarf að vinna með það að taka powersmössum þegar hann er að tekja skiptir eins og þessi byrjum sóknunum ekki alveg fórum fölglu og það setur eitthvað til skjumstöfnum á línunni og þetta einasta skipti en þetta er samt eitthvað sem heldur hjá það er slið Ertu með gula? Gula. Bólið? Já. Hefur maður ekki matið? Það var ekki klukkan 4 eða? 3 eða eitthvað. Það var að heimta á Vörðbróða sem einhvern veginn. Heim hver? Ég er frá Akranesi. Já, þú heim skoða? Heim til Vörðbróða? Já, ok. Á heima Hagana. Hvað? Þið er náttúrulega? Á völl nr. 1, úrvalsdeild, sendaleikur, Gústaf Nílsson og Júlíana Karítas Jóhannsdóttir, TBR og Máni Berg Erlendsson og Halla Stella Sveinbjörnsdóttir, IA og BH. Teljavelda, Logi, Heiðars. Á völl nr. 1.
voru skráðir númer 2.
kaptenum er það besta ákveðin sem ég hef tekið? Nei, ég held sem svona kaptenum og ég veit að styrta. Þessi er kappan Tóti, hann er sko hann er ekki James er líka hart.
svo vel. Ég skil svo mikið hvernig fyrstu þessu operate eftir því. Það er einu skrækkan í hóttunum og skrækka FS í skrækka. Já, ég veit það. Hvað fyrir ekki röndi fyrir því skrif? Ég sé að við séum að vera fyrst það er svo basic.
fettaleikur Steinþór Emil Svavarsson og Natalí Ósk Óðinsdóttir BH og Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Lilja Berglind Harðardóttir BH. Teljari Davíð Logi Atlason á völl nr. 1. Og völl nr. 4, fyrsta deild fettaleikur Einar Sverrisson og Jacqueline Gretzli-Kari TBR, Egill Þór Magnússon og Íruna Rut Jónsdóttir, Afturölding og Ía og teljari Anita á völl nr. 4.
Umfärdsmattan, det är kollen. Okej. Det är min någonstans. Men kan jag bra i det jag vet inte förpassning. Och rätt och tack Erika. Bendaleikur í úrvalsdeild, Daniel Jóhannesson og Sigríður Árnadóttir TBR, Máni Bergar Erlendsson og Halla Stella Sveinbjörnsdóttir IA og BH. Teljar er Arnór Tumi á völl nr. 2.
leik sem að tefjast 14:30. Félagleikur karla í úrvalsdeild á velli nr. 1. Davíð Bjarni Björnsson, Kristófer Darri Finnsson, TBR og Brynjar Erlendsson og Eysteinn Högnason, TBR. Og teljari Davíð Logi Heiðarsson á völl nr. 1.
Verðlaunaafhendingu í fyrstu deild Tílaleg kvenna. Það fá hérna til mig Erlu Rós Heiðarsdóttur og Bjarni Ingress Lekari og Lilju Berglindi og Guðfríði Emblu. Verðlaunaafhendingu. Það þarf ekki að köpa svo marga litur strengur. Öðru sæti í Tílaleg kvenna í fyrstu deild er Lilja Berglind Harðardóttir og Guðfríður Embla Ásgeirsdóttir, IH. Og í fyrsta sæti eru Erla Rós Heiðarsdóttir, GH og Bjarni Ingress Lekari, TPR.
inn á leiki sem við hefum klukkan 3. Það er önnur deild tvendaleikur á völl nr. 3. Það er Stefán Steinar Guðlaugsson, þau eru Embla Ásgrímsdóttir BH og Jón Víðir Heiðarsson og Erla Rós Heiðarsdóttir BH á völl nr. 3. Og á völl nr. 4, önnur deild tvendaleikur Arnar Freyr Fannarsson og Sóley Birta Grímsdóttir IA og Funir Hrafn Elíasen og Hrafnhildur Magnúsdóttir TTR á völl nr. 4. Alltaf var smást og byrtist það. Þetta er því
uppnjáð? Ég er bara ég var á skítaldur. Við vorum ekki nógu góðir. Ef við vorum betri þá kannski verður betri í menn. Ég öskraði ekki nógu mikið. Nei, greinilega. Ég var að reyna. Já, ég held það. Já, þú verður líka að vera kattið. Svo fucking drömpið. Það er næst í enn. Já, þetta var fínt. Við náðum að gera það alveg, en við náðum miklu meira svona hlutum. Já, ég veit það alveg ekki þannig. Það er easy leikur, sko. Þú verður fræðilega að hafa tennis. Hei. Var í squash. Squash. Squash eða squash. Það prófaði squash. Hefur þið prófaði squash? Það myndir vera rúst. Það er tennisvöld. Squash. Það er ekki squash. Það er óíþróttamannlegt. Paddle. Úrvalsdeild tvílagandi karla, Guðmundur Adam Gía, Steinþór Emil Svavarsson, BH, Davíð Örn Harðarsson og Kristján Huldar Aðarsteinsson, TBL, á velli nr. 5 og teljari Breki. Fyrsta deild, tvendaleikur, Egill Þór Magnússon og Írina Rut Jónsdóttir, UMFA og IA, Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Lilja Berglind Harðardóttir, BH, á velli nr. 1 og teljari Andri. Á velli nr. 2, úrvalsdeild tvílagleikur karla, Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson, TBL, Einar Sverrisson og Elís Þór Dansson, TBL, á velli nr. 2 og
telja Avilóið. Á velli nr. 6, úrvalsdeild einliðaleikur kvenna, Sigríður Árnadóttir TBF, Halla Stella Sveinbjörnsdóttir BH á velli nr. 6.
fyrirháleikur karla, Davíð Bjarni Björnsson, Kristófer Davíð Finnsson, TBR, Atli Tómasson og Gústaf Nilsson, TBR, á velli nr. 7 og teljari Sandra.
Og síðan ekki bara leikur á móti ykkur. Já, við erum ekki, sorry. Já, hvað er það talaðið hérna?
að segja.
Mjög gott brauð. Hérna, Kristur. Lesin leiki sem átt að vera bara 4. Það er tvendaleikur í annarri deild á vellinum með 4. Viktor Ström og Iðun Jakobsdóttir TBR og Funi Hrafn Elíasson og Hrafnhildur Magnúsdóttir TBR og teljari Íruna. Á völlum með 3, tvendaleikur í annarri deild Arnar Brynjar Fannarsson og Sóley Birta Grímsdóttir IA, Stefán Steinar Guðlaugsson og Úlfheiður Embla Ásgeirsdóttir BH og teljari Anita á völlum með 3.
Ég sá ekki leikinn, en hversu mikið raskatinn var þetta? Var það næstu eitthvað raskatinn?
Hvernig varst það að gera? Hvað segirðu? Ágætt að sorta það. Við ætlum að veita verðlaun í fyrstu deild tvenndarleik. Við ætlum að fá innan til okkar Steinþór Emil og Natalíu Ósk og Kristján Óskar og Lilju Bjarnindi, EH. Og í öðru sæti var Kristján Óskar Sveinbjörnsson og Lilja Berglind Harðardóttir, EH. Og í fyrsta sæti var Steinþór Emil Svavarsson og Natalíu Ósk Óðinsdóttir.
Júlíana Karítas Jóhannsdóttir TPR og Sigríður Árnadóttir TPR. Á völlum 2 og teljari Davíð. Og á völlum 5 tvílaleikur karla úrvalsdeild Eiður Ísak Broddason og Róbert Þór Hemmi TPR og Guðmundur Adam Brían og Steinþór Emil Svavarsson GH. Á völlum 5 og teljari Andri.
þær spila 3 leikir. Og fyrst eldurfjörði, síðan fólkfjörði, ég veit ekki hvað það er. Við frestuðu leiknum. Ég og Brynjar frestuðu leiknum. Fyrst var. Það var 10:30, 7:30, það er gaman. Já, fengið það fyrir. Nei. Það fæði skilja í 4 tíma. Já. Það er. Ég fætti sofa aðeins lengi. Hélst að ég var að láta fara? Nei. Já, nei, þetta var bara, ég var bara að skotja þetta búið. Já, hugsið. Já.
sæla aðeins. Við gerum bara allt saman. Já.
skipta miklu.
sagði mér það til Eirinni, að hún sagði að ég bakka meira og það sagði ég, nei, ég var að fá hugmynd. Ég var að fá hugmynd, hún er fráfram og það er eitthvað gæt. Já, Á völlum 4, tvendaleikur í annarri deild, Arnar Freyr Fannarsson og Sóley Birta Grímsdóttir IA, Jón Víðir Heiðarsson og Erla Rós Heiðardóttir BH. Og teljari er Aníta á völlum 4. Á völlum 5, tvendaleikur í annarri deild, Viktor Ström og Iðunn Jakobsson TPR, Stefán Steinar Guðlaugsson og Úlfheiður Embla Ásmundsdóttir BH. Og teljari er Ása á velli nr. 5.
Ólafsson og Róbert Þór Henn, TBR og Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson, TBR og teljari Sandra.
Verðlaun fyrir tvennda leik í annarri deild. Þá ætlum að fá Stefán Steinar og Úlfheiði, Jón Víður og Erlu Rós hingað til okkar. Í öðru sæti voru Jón Víður Heiðarsson og Erla Rós Heiðardóttir GH. Og í fyrsta sæti var Stefán Steinar Guðlaugsson og Úlfur Embla Ásgeirsdóttir BH. Ég er búin að vera að leita í allan dag að þessari myndavél. Já, núna er einhver í beinni að horfa á mig og segja að ég er búin að vera að leita að þessari myndavél. Ég er alveg bara búin að vera hérna.
Það sem geggja mót. Ef það hefði verið 2 Ég meiði mig á völdum. Ég er svo skemmtileg. Á völl nr. 2, úrvalsdeild einlægur kvenna, Júlíana Karitas Jóhannsdóttir TBL og Hadda Stella Sveinbjörnsdóttir BH. Á völl nr. 2.
Jæja, þá komum við að því. Við ætlum að setja á úrslit í tvílagli karla í úrvalsdeild. Davíð Bjarni Björnsson og Kristófer Darri Finnsson, TBR og Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson, TBR. Og teljar er Davíð Logi. Þetta er á vellinum með 3. Takk fyrir næstu. Stendur á velli 3. Já, ég veit það. Ég hefði 6. Ég hefði gert það. Nei, hvað er það? Ég hefði sagt það. Ég er það nei. Já, nei. Það er bara ekki neitt um að ráða. Ég er mótstjóri hér. Þetta er bara yfirdómari.
Við ætlum að veita verðlaun fyrir einliðaleik kvenna í úrvalsdeild á Siggu Júlíönu til okkar. Í öðru sæti var Júlíana Karitas Jóhannsdóttir, TBR. Og í fyrsta sæti var Sigríður Árnadóttir, TBR.
taka verðlaunartímuna strax. Það er svo gaman að vera svona sveittur og... Í öðru sæti er Daniel Jóhannesson og Jónas Baldursson TFR. Og í fyrsta sæti er Davíð Bjarni Björnsson og Kristoffer Darri Finnsson TFR. Þetta hefur aldrei gerst það. Kannski án bara að drekka. Já. Ég skil ekki Kristinn.
meistaramótinu þá vil ég að það kom svona einn auka pottur ofan á þetta. Já, það er ekki. Það veit ég sér.
Já. Jæja, þá kom að því síðasta leik dagsins. Góðir áhorfendur, gaman að hafa ykkur í húsinu. Mér langar bara að tala í mækinn. Já. Við erum sem sagt með úrslitaleik í tvennaleikja úrvalsdeild. Það er Daniel Jóhannesson og Sigríður Árnadóttir TBR og Davíð Bjarni Björnsson og Þórunn Eylands TBR. Þetta er númer 2. Woohoo!
Ég
hér.